Pribadi agung Nabi Muhammad SAW adalah pribadi yang pantas untuk diteladani dalam segala hal. Beliau adalah seorang nabi dan rasul yang membawa risalah Islam kepada umat manusia. Beliau juga seorang hakim yang adil, negarawan yang bijaksana, pemimpin yang karismatik, saudagar yang jujur, perintis pejuang kemanusiaan, pemimpin militer yang tangguh, pribadi yang berakhlak mulia, serta seorang ayah yang teladan. Beliau adalah orang yang paling dermawan, paling sabar, paling tawadu, paling cerdas, paling berani, paling zuhud, paling penyayang, paling setia, paling amanah, paling sederhana, dan paling santun. Beliau tidak pernah mengasingkan diri dari kaumnya meski diperlakukan semena-mena. Beliau tidak pernah meninggalkan Ka'bah dan tetap beribadah di sana sekalipun kafir Quraisy memuliakan berhala. Beliau juga tidak pernah memulai peperangan, tetapi sebatas pembelaan diri. Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, beliau SAW adalah orang yang paling dermawan, paling tampan dan paling pemberani. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Beliau sangat mencintai keluarga dan sahabatnya. Beliau selalu menghormati orang tua dan menyayangi anak-anak. Beliau selalu memberikan hak-hak istri-istrinya dan memperlakukan mereka dengan adil. Beliau selalu bersikap lembut dan ramah kepada sahabat-sahabatnya. Beliau selalu membantu orang-orang yang membutuhkan dan memberikan maaf kepada orang-orang yang bersalah. Dari Anas radhiyallahu anhu dia berkata, aku melayani Rasulullah SAW selama 9 tahun, sama sekali tidak pernah aku dapatkan beliau menegurku dengan kenapa kamu lakukan ini dan ini. Dan sama sekali beliau tidak pernah mencelaku sedikitpun. Hadis riwayat Muslim. Dari Aisyah radhiyallahu anha secara marfu, Rasulullah SAW tidak pernah memukul apapun dengan tangannya. Beliau juga tidak pernah memukul istri-istri dan pelayannya, kecuali apabila beliau berjihad di jalan Allah. Ketika beliau disakiti, beliau sama sekali tidak pernah membalas orang yang menyakitinya, kecuali bila ada larangan Allah Ta'ala yang dilanggar, maka beliau membalas karena Allah. Hadis riwayat Muslim. Hadis ini menunjukkan akhlak mulia dan kesabaran Nabi Muhammad SAW dalam menghadapi berbagai situasi. Beliau adalah teladan bagi umat Islam dan manusia pada umumnya. Beliau tidak pernah menyakiti orang lain tanpa alasan yang benar, dan tidak pernah melampaui batas dalam menegakkan kebenaran. Beliau juga sangat menghormati wanita dan pelayan, dan tidak pernah memperlakukan mereka dengan kasar atau kejam. Beliau adalah rahmat bagi seluruh alam. Telah bercerita kepada kami Ahmad bin Said Abu Abdullah, telah bercerita kepada kami Ishaq bin Mansur, telah bercerita kepada kami Ibrahim bin Yusuf dari bapaknya dari Abu Ishaq berkata, aku mendengar Al-Bara berkata, Rasulullah SAW adalah manusia yang paling tampan wajahnya, paling baik akhlaknya. Beliau tidak berbadan terlalu tinggi dan juga tidak pendek. Hadis riwayat Bukhari. Telah bercerita kepada kami, Abdullah bin Yusuf, telah mengabarkan kepada kami Malik bin Anas dari Rabi'ah bin Abu Abdurrahman, dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahwa dia mendengarnya berkata, Rasulullah SAW tidaklah berbadan tinggi dan juga tidak pendek. Kulit beliau tidak terlalu putih dan juga tidak terlalu kecoklatan. Rambut beliau tidak terlalu keriting dan tidak lurus. Beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala saat usia beliau 40 tahun, lalu tinggal di Mekah selama 10 tahun, dan menetap di Madinah selama 10 tahun. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala mewafatkan beliau dan ada rambut yang beruban pada kepala dan jenggot beliau tidak lebih dari 20 helai. Hadis riwayat Bukhari. Beliau adalah orang yang paling berpengaruh di dunia sepanjang sejarah. Beliau telah membangkitkan salah satu peradaban yang besar dan berjaya. Beliau telah mengubah wajah dunia dengan ajaran Islam yang rahmatan lil alamin. Beliau telah meninggalkan warisan berupa Al-Quran dan Sunnah yang menjadi pedoman hidup bagi umat Islam hingga akhir zaman. Imam Al-Qurtubi menjelaskan dalam hadis sahih bahwa, Khatam an-Nubuwah, adalah masa daging berwarna merah yang terletak di dekat bahu kiri. Awalnya, Khatam an-Nubuwah, seukuran telur burung merpati. Sa'ib bin Yazid mengatakan, saya melihat tanda kenabian di antara pundak atau punggung Rasulullah, ukurannya kira-kira sebesar telur burung dara. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Dalam hadis riwayat Ahmad, sahabat Abu Zaid, Amr bin Akhtab al-Ansari mengatakan, saya menyentuh punggung Rasulullah, dan jari tanganku menyentuh tanda kenabian. Bentuknya seperti gumpalan rambut-rambut. Hadis riwayat Ahmad. Abu Zaid Umar bin Akhtab al-Ansari berkata,
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepadaku, "Wahai Abu Zaid, mendekatlah kepadaku dan usaplah punggungku." Maka punggung beliau aku usap dan terasa jari jemariku menyentuh khatam. Aku, Alba bin Ahmar al-Yasikuri bertanya kepada Abu Zaid, "Apakah khatam itu?" Abu Zaid menjawab, "Kumpulan bulu-bulu." Tanda atau stempel kenabian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang berada di antara kedua bahunya, berupa kelenjar merah seperti telur burung merpati. Abu Isa berkata, hadits ini derajatnya hasan sahih. Hadis riwayat Sunan Tirmidzi. Pertemuan Nabi Muhammad SAW dengan pendeta Buhairo. Nabi Muhammad SAW adalah seorang anak yatim yang diasuh oleh pamannya, Abu Tholib. Ketika beliau berusia 12 tahun, dalam versi lain menyebutkan 9 tahun, beliau ikut pamannya berdagang ke Syam atau Syria dengan rombongan kafilah dagang dari Makkah. Dalam perjalanan itu, mereka melewati sebuah kota bernama Busra, yang terletak di selatan Syam. Di kota itu, ada seorang pendeta Nasrani yang bernama Buhairo, nama aslinya Segius atau Gergius. Dia adalah seorang rahib Kristen Nestorian, yang tidak mengakui ketuhanan Yesus, melainkan menganggapnya sebagai manusia yang merupakan perwujudan dari kalimat luhur. Dia juga menguasai ilmu falak dan perbintangan, dan tinggal di sebuah biara di pinggir jalan utama menuju Syam. Ketika Buhairo melihat rombongan kafilah dagang dari Mekah, dia merasa ada sesuatu yang berbeda. Dia melihat ada awan yang menaungi rombongan itu, dan bergerak mengikuti arah mereka. Ketika mereka berhenti di bawah sebuah pohon besar, awan itu pun berhenti. Buhairo merasa penasaran dan mendekati rombongan itu untuk mencari tahu siapa di antara mereka yang mendapat perlindungan dari awan itu. Buhairo kemudian menjamu makan rombongan Abu Tholib dengan maksud untuk memperhatikan satu persatu orang yang manakah yang membawa tanda-tanda kenabian. Namun, dia tidak menemukan orang yang dicarinya. Dia bertanya kepada Abu Tholib apakah ada orang yang belum datang ke tempatnya. Abu Tholib menjawab bahwa ada seorang anak kecil, kemenakannya sendiri, yang sedang menjaga barang dagangan mereka. Buhairo meminta Abu Tholib untuk membawa anak kecil itu ke tempatnya. Ketika Nabi Muhammad SAW datang, Buhairo langsung memperhatikan wajah, gerak-gerik, dan sifat-sifat beliau. Dia juga memeriksa sekujur tubuh beliau, dan menemukan tanda kenabian di antara kedua pundak beliau. Tanda itu adalah sebuah bintik hitam berbulu halus, yang disebut sebagai khatam an-nubuwah atau segel kenabian. Buhairo pun yakin bahwa anak kecil itu adalah nabi terakhir yang ditunggu-tunggu oleh umat manusia. Dia memegang tangan beliau dan berkata, "Ini adalah pemimpin dunia dan Rasul Allah semesta alam. Allah mengutusnya sebagai rahmat bagi alam semesta." Beberapa sesepuh Quraisy yang mendengar perkataan Buhairo merasa heran dan bertanya bagaimana dia bisa tahu hal itu. Buhairo menjawab bahwa dia mengetahuinya dari beberapa tanda, antara lain. 1. Ketika rombongan itu datang, pohon dan batu menunduk sujud kepada beliau. Kedua-duanya tidak sujud kepada manusia selain kepada seorang nabi. 2. Dia melihat awan yang menaungi beliau dan mengikutinya kemanapun dia pergi. 3. Dia melihat khatam an-nubuwah di pundak beliau, yang merupakan tanda kenabian yang disebutkan dalam kitab-kitab suci. Buhairo kemudian berpesan kepada Abu Tholib untuk menjaga keponakannya dengan baik, karena dia bukanlah orang biasa. Dia juga memperingatkan bahwa ada banyak orang yang iri dan benci kepada beliau, dan akan mencoba membunuh atau menyakiti beliau. Dia menyarankan Abu Tholib untuk segera membawa beliau kembali ke Mekah. Abu Tholib pun mengikuti nasihat Buhairo dan membatalkan rencana berdagang ke Syam. Dia segera membawa Nabi Muhammad SAW kembali ke Mekah dengan selamat. Demikianlah kisah pertemuan Nabi Muhammad SAW dengan pendeta Buhairo, yang merupakan salah satu bukti bahwa beliau adalah Nabi dan Rasul yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berita gembira atau kabar baik tentang kedatangan Nabi Muhammad SAW telah disampaikan oleh para nabi dan rasul sebelum Nabi Muhammad SAW, seperti Nabi Ibrahim, Nabi Musa, dan Nabi Isa. Bisyarat ini juga terdapat dalam kitab-kitab suci seperti Taurat, Zabur, dan Injil. Allah SAW berfirman dalam Al-Quran Surah As-Saff ayat 6. Dan ingatlah ketika Isa putra Maryam berkata, "Hai Bani Israel, sesungguhnya aku adalah utusan Allah kepadamu, membenarkan kitab sebelumku, yaitu Taurat dan memberi kabar gembira dengan datangnya seorang Rasul yang akan datang sesudahku, yang namanya Ahmad.
Maka tatkala Rasul itu datang kepada mereka dengan membawa bukti-bukti yang nyata, mereka berkata, ini adalah sihir yang nyata. Ayat ini mengingatkan kaul Nabi Isa bin Maryam kepada Bani Israel, bahwa ia adalah Rasul Allah kepada mereka, dan ia membenarkan apa yang ada di Taurat, dan ia memberi kabar gembira dengan Rasul yang datang setelahnya, yaitu Ahmad atau Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi Bani Israel tidak beriman kepadanya dan menuduhnya dengan sihir ketika ia datang dengan mukjizat.